get the point, take a step forward. Agatosaiya sobo tubo mwana yo mwanjwa imasare imaso mwana yo ko Yesu Kristo uri atabanyete bilete biria amangana tubwate naye aye amangana nare mabu asato begete imasare ntore na kobori gwa no kwabirwa gentuki abunga yo kobori wogotoka imasare yasao yakakorega kana yasao yakatubwata iko tuarenge mae paji mbe yogo sira wakana na kare akatubwata akabwata kwa mwana wantu kiri nibirecha akanyara yise nara uri muburundi akabwata kwa mwana wantu yiteka iko yuke asu akabwata kwa mwana wantu akabwata kwa mwana wantu kiarenge nibirecha abantu abana sigire agatosibura bana yuko mwana gataba ndero tosibura tusama bana iko mwana foto igwa natosibira sabo genge asoborianani asoboibi asoboroyi asoboyeni asoborani asibire tabiriyansibi agatosibura nyasa agatosibura ekeratosibura tato tigana ntoro ya saitani iyo muntu siboire tamwe tigana nda sebibe agatobwata agatobugoria tokamatainga tobogori tokamatainga tobogori agatobogori gaira agatosaiya asoburu tubu mwana yo buri akitaka toroseria buri agatebanga na kinya saa yanjete nse tabogia erinde obebuansi esiboire takora ntikege tasira korera nyoro ngwarire bwana mugima bwarenga aso mwana oyo agatobogoria agatosaima ima agatosaiya ngaitu ona ngaitu saire yango tari epaji etole mwe mwana aya ogorokunaki tolema intutwe sibara twa saime intutwe sara kwa twa saime yani yenta sa kwaya baki kangandu wali tengerete yani yenta sa ranga chakurani otwa sa tu se nyasa agatosaiya soburu tubwaye ona bwogorokunga de akapela obwanja ni borengaki obonene bwa akape agatosaima bono ngaitore batera gabo changa Yesu gozenga gitaranga ine wa Yesu taringa kayama tiende pero na bana mo Yesu gatawa grama tiende iyo inotira nyasa tari physical pakiwa nongo kwana tari asomonwa atosaya tiga muno kwa na live service iga gatebanga agatosaitora abanyebibe agatobye kama iga soburu tugwaye mwana mwana wanongi kirima asomero yo mwanjo tabokia imasare imaso mwana Yesu bono igwa gake bintu bigotoko pero gwachire mabwa si Yesu okoborigwa ebintu birenga muigwetu okoborigwa na bintu ki igokwa beru kwebibe igokora isiko ya Yesu gosemi mari si Yesu ukobere gaso sibira ukotara so mari kwabeirwe yaya igari yako so by faith yaso kwegera elindenga omwana na karega kana toroni onsairi me ya Yesu wana rina renge ngono gweka bakeba omwana gokora bangu yakeba kebo gokoria na ningu yakeba kebo aye bono gori bire chabio wana Yesu tosiboire otogo birimo torego agatosaitora abanyamma toraba riana lima toraba yima ekatosaiima egatokanyara mangana abira manene ingana lituonire nene koborigwa naende okwaberu kwebibe kogotokemia kisiye igo ebyo biri byonse bigwa korire kebe kenene kebe nabantu gwaitire okwaberu ngokorete gento ngoro ekebe kana kiora akara mbwaberu ne iyo gotaka goitabere ne omoikoma jamwe yuko na gokote ya mangana maya nga Yesu akoboriri oitabere ne kimwanse keke musaraba yokobori gukorema Paulo na abale tigwe wakiba nongata Paulo na abale tigwe orengo maiti ekera ro toko bori ukwaye akarro ko bori ukwaye agatabo monene mbiyameno na rwandire segiba na Paulo no genda ndinge takokora maya nanya na akarra yare magi amabe lakini na mwapere ya sana mbiyameno ekiaga ro mbisiria osaidia suburu tugaro bungwana yo mwanchwa aiga soko bori ukore no kwa bori wagende keke na irende na rimwe rumo kaenda sabanya nabe
Ngai mwaru akande so munyanabi. Akitiganda akuboli. Nkinaende kwacho kokora so munyanabi. Munyanabi na kwato kwa bakwibe. Kongero muji kabisa kongero ndo tinga kongero. Ako kongero tabos. Yakina mabera nyasa kongero twa mo. Obuya bwa nyasa. Ngati yango tigo muntu oyo elindo nyakorora. Obuya bwa nyasa no kyakorere. Bwana maiga igotore na mangana abera manene. Okobori bwa ama no kwabiri bwa ntuki. Kwebi. Onya abo tamero bwarenge twarenge gotama. Ngai tware gotama. Asiye. Tariye yekara moroje janga mwa Yesu ngaka. Yani mwa Yesu ngaka berega. Okuyena kukorera. Igana ndo korero. Oyo ngore mejadere bwo nimo. Yani okorero. Ngakibona ngote. Okorero. Oyo ngore mejadere bwo mo. Amarwere ni ngokora. Ngokwabere bibe. Nande ngiye sata kore. Egera tatebe ngana ntutika torara kora bono. Tayari bagana ntutora kora. Gento ngerara tigesiko. Ya onyo kwabere bibe. Okoboria, okobekirema. Ngakitwale ngegotebyo monene nga. Omonene bya mono asemeri ya eye gwakorire lakini abantu abange twabere tugutara sobobe. Gotomenyete tokona gotariwa na tebeti kanisa yemo morandi no arenge pastor yetu naba karibia mi witness. Kabatebi ngomuntu oyomo. Omuntu oyomo. Ana no mutata mo agantebia tata ojo iteko ondete. Lakini mugotebo mbai chibesa. Muiteko nga mbai chibesa mondete mbai chibesa. Wana tukagena bakatwarenga. Tore kirubuto no aranji ntoyo. Tutingete bimata biribibwate bingori nebite. Ngitokorenga. Ta ugende keke. Yani abantu basibire atwasomanga abantu ko bale basibira sekiriri kya maguri. Abantu abune binyiri ko basibire ne binyiri nekingatare. Omuntu ye karata tari ngabana mo tumuri geriye konga. Tuka ekerubo geri kyarenge matera kyanga kitende cyoga kisasa. Taraji konga kigende bwa segete. Tukamenya ngara. Tukanya komana kogenda baka tukanya na sebete ligele limarine. Tukutwalira twara berta linga kintambe. Tukamana jigoite kongeyo. Tukayikubuja kosabobe. Buja kosabobe. Ekya to atomirugo ntoki. Ntoya tanga arega ntokiege. Kartu iki tukamotebia. Misako kwana muna kwana moko mumanya ndati mumanya. Manyaye nganaye. Ekonge yinimo otomete. Tamasako kanga no monto mwa. Bwana iwa. Akamanya gatoye kabu kyarenge kanene. Ige kabu. Tukanyebeka hiyo. Akatema no toko ira kasi tokari ujiga ujibesa. Tukatira ke nyorite njiri igo tiri tukasokari gena secondary. Tukatirimo ko chimate. Tukatirimo ko baka tukanyore rami asa ina tambe sana renge. Ngaite tingete ko. Ngaite tingete ko ngana kabu. Ige ngaite ko ira. Na ero manyeto mugako. Toko bako jenjani ko ngane dito. Mbogoria na ndenge mu muro ko kuricha na kara kara ngiye. Na toko nyaka konya ne konga kogenda. Toko na konya ne konga baka tukagere rami. Rami eyo zuanyo jango ngani ngatari ya njenge ngani yake buku. Ngiri kanyetera. Ngabumbe ne ri ko nyangoso ari tabagara. Mugwete bol. Tukari ne gari. Tukari ba ntoki. Tore na ntoki yake. Achari ya jaga bang jaga. Achari parra. Ngakende takwa. Onde takwa. Ebintu kere mo ntoki bya yabu ntoki ya kuchai. Ngitwara ko na kara kucha. Ibana ara ko na tine ko kucha. Eriye ke kabume muga ko ko chiaria abantu bara batebanga kara samba abantu ababe konga na bagere gari ya kara ntoki. Ntwara bete ko iya. Bana to bugortie konga to kagende ne konga iyo. Kara twari ne gari ko ka sa ko kunga ogembo ti factory. Njebona na mete kana ero tende. Ogembo ti mwanyara rire. Tukasuka kanjara ka ko ma to kasago jimi. Na gento kike mo konga to kagende ne konga. To kagende ne ero mo go se kwete. Ingito tagete. Muga ko ya titanga ina tuka akenda ba kwa na ba kwa ndo jago sumu jitu yete. Tukata unjuka mumoreta tukasago chimaga. Uchimaya tukanyore bintu na bire bibambire ebinde bibwankwa ebinde baseni kichinya note na bikwe chingi chikonya ko ubo kabu mchingi chira bintu bira bikute biko kumi na tukameke yeitara mugwete bol ngito tabete I do remember tukaye wisiri ngikomi ino diria renge majani ino diria renge birini gari komi tukaye wisiri ngikomi na ntu wana tuwajire tuakoreire konga manya ko tuwa gachagete ko nyinda ama tuka Yosepi tuatingire go jagere ndita igo tomo gartie ke tiro keri baka igoro baka mata sera miekare baka tukarine gatima tira seritu akane ikaro mwaka ni nakarte gendo baka tuka ikomo joyo to goja tuka wisingire
ikomi no gore tongoro kwa gore mosi kwa kwa tukachibunche ngakiyo nene na mochi arenge jisi ringire nga saitani atoka ndo migweta afu takalere ga siendito yoko mogori yekonga paka saba nyanabi nkiya wakoro no ma tenga jikonga njiro tingete ekonga no rero gore tikore kanisa ayo kagete ngani njara abo je konga bana kwa sakara ngaki paka mogori yentoki aga konga nkaro bwatai aga konga osana ndo no mwana bitega ekinyentoki abarisi mbabwa ati konga barabo abana boto sumbwete bae siasa ingeto kimobwete konga tingetere era siasa nje ebitanje tere dia motaria magendro tiko nyo motaria magana dos saitani wana usinda banta siji konga mbali wana ototi ingete bitiro oti ingete ganda ro chebi ayana bachenji buoka ebingete kikibogoti mugete ekonga yao na ora no bachenji ngo kwere ko Pati biasa katalera mabaranga bana babari na senti dia kaje ko batoyo buya mwanya sana agatosubira ko yasi chimburucheli mwe agatosiya soburu tubaye omwana mwancho imanto na gentoki mangana ali abere muye bamanana na ndo mwebire ga kichikongechi ngaki mwete okaboriga no kwabirwa gentoki agatalera mabaranga bana babari na senti ambatige yanda ara batiga kaba sakaba banne chiko batoyo buya mwanya sana kinga mwe sana biya bana ndio sasa sisi konga kama kwa gentoki ke mwete chikongechi na amanya kanyanga kumbe onyembwato obo etane onyembwato libero onyembwato gento gete igoro sibire na ndo mbogore chikonga cyana na nko nakota ngoje kanisa se kwaya kongo nakotara bosio na ndo negento ne konga yana libero yana noli ori nturgo kwanana ori nturgo kwanana ori kardo kakyo montore kanisa na abantu bekenyoro igaba gechete ine kanisa ori ekinge ndukyo bogore ti ine konga to ine konga na ore kwaya baka abantu bangiro boje kanisa singenje yawo umurandi ndi na torandi ndi ari kartu balenga sobo chori we station agatebaiga abantu bense usuko bae list y'abantu be kanisa iyo ntuka ore na barabya se barebe sa sekike pate bantu chora na barai chora bisho manene achora na yako boko mbacha wale semba ka chora ngakino na mogo kwana mbacha wale ko semba ka chora mbachore baka taba ngabatari mobe ko mutugorori abarebi go batumanyite isikari no bari mo basana ke na ndenga njanga na abarebi bakarta ndikege igo batumanyite gitore kai na baka taba ngabiri maro ko mungina Florence iri ko na maro ko mungina nyalabe baki ko cerna gangantu ache kanisa yenye morisi nyalaba kala ndikege obeko obori mo ngata basana ke no bori mo basana ke Biblia yaga tabanga mangana ino no buyabo ino umanye kana ime narari na isiko tarina imase kanisa na isiko abantu bari isiko barobuya wao barare taya yayo woka tigae taya yayo yoke bande barole oburabu wao etaya yayo tekore ndikege ewo kanyomba ewo kalaria muna torino mongona na aria yokarari Pertama ke segi nyomba na ende sikoto tumaga to kubangiri ngari onjo kambiya takar tekan dikege ayo chako ko kararia ko randi sei na kinanje na tawantunga chikone jingo onjo kaibere matongo onjo ka kone onjo ke ya ndege chabe yebere na ikire ngo kana na renge ngaga ngati mbasako ayo kare dikege ka nyomba ko onjo ka kone yemo ayo kare dikege yoke yago nyaga tebanga igwa kai abantu mbarenga tubwati chikonga nari tuambukira abana baitu chikonga agakonga akakwenda buo yana nagantaka Biblia gatebaiga wana tari tukobereri achari nkabere ngwa perense abantu bana mugasubero n'ichikonga cyao mugasatarani saa sita nje nagatanga riyo twarenga abana nyasaga tarara ndikige onye kanyenti abatisiru onye mbono bana ngeko tingo ikaribe ngoro wana tingo ikiribe ngoro ntarama niwe ningwanda ndogo nyasaga tanga tigana tigana no itare nge mukristo nyasaga kanya mukono munara mukono none najira go saraiga asiwe keje nabe kunyarekana tuasibirwa se afeme chando tuasibirwa se chinga tare tuasibirwa se chihubi cha kiremencho tuabogori tikona tuabona abantu tusibira se mechanda menene asichinga kichintambe bona yesa akorangaria siriyo riyo giriyo rora rigijaiga ngoyo raiwa se oyo rego riyo giriane Yesu wako tara se nkara yege siri kiaye
ai gorege sieri ngani sa manere ino ko mano ka set melongo bere ndagira manere ai dai with you yesara gira manaye amenya kora menya sore ekerera iguri giri aye na tosoro stingoro chito chigwenera soguru tubakana kana ine jiri bana moko nyera iga ndogwenera soguru tubari rieri lakini umo haba nare ko kwana ngari mpika na nyeri 100 ngimwara bakara ngimwara na mwa ko ngai tauri 100 tauri mugire ngimwara bakara paka moto ngale ruya ngati bona yesu akorere ringa nari nene otusiboire na kitu acheira abaga toranya na tusibire bona yesu otusiboira akorere ringa nari nene tumwanda gataba ngale ruya amina tokona gatera botuko na mubaso asobiye nyasa akorere nzikeke omonto orio sibira ari sebirecha yesu akomutenga genda buo tikako genda ande genda ari ochaka gatebya abantu agachakira de police akabatebi ngarra ai yesu akorere nje kanyengwe kabake barora naye bona gachakira yo mpyo nyasaye kanyoru sidia ko yako batagari nyasaye kwenye bagiri bwa dinyo baka tanga bani kwa te yeri bat kwa mwa goncha ni tanga ni kwa te koroto tali arayo tali material possession yesa ko kwana teba nga nyasaye oru sidia so mutana monene na rengo munya bibe bona nyasaye onkonyire ga kinjinje na rengeri ibera nta konye mundu lakini era ngo ngebi ntombwate tusanga na bami ntonye biko ara biko nzikije nyasaye akorere nzikije onkonye mugwete boni nyasaye oru sidia sako nje baba je na gaitire cyambe cy'abantu rero gende kinga ngombe y'abantu tiko karage ndugiye tingo ita yasa akorere ndugi onkonyire mugwete bo inga kinya saga okonyire kimu nyasaye gokina igo ngasenjere yo nyasaye kuruzi igo kwarandi go sitararandi norandi go sitararandi asubu yabo yesu ro motoli. Get the point. Take a step forward.